Oke, insya Allah hari ini kita akan belajar tentang Efesus, kota kuno Efesus, yakni Efes antik Kenti, ya. Ini ya, ini di mana? Di Izmir ya, Abla ya. Di Izmir, wilayah Ege, ya. Ege Bolgesi, Izmir, deh mah. Iya. Ya, ini di Izmir, wilayah Ege, kota kuno Efesus. Antik yani kuno, kota Kenti. Ne farkı Kenti ve şehir abla? Şehir ve Kenti arasındaki fark nedir? Aynı. Aynı değil mi? Tamam. Aynı. O zaman aynı. Kullanım. Kota diyoruz. Ya. Kota. Kota yani Kenti burada ya da şehir. Kuno, antik. Efesus yani Efes. Ya. Efesus. Kemudian kita lihat di sini. Ya. Ada yang mau baca ini? Kim mau komang istior, Buno? Ben okuyabilirim. Boleh, silakan. Siapa? Namanya siapa? Di sini tadi. Siapa tadi? Kim? Arkadaş okusun. Tamam ben okuyabilirim. Tamam Ha? arkadaşım. Kim. Ayah Nabi Onje, Ayah Nabi Oku, Lutfen, Boyrun. Silahkan. Situs, Warisan Dünya, Efesus, termasuk dalam daftar Warisan Dunia. Ini terdiri dari 4 komponen, çukur içi, höyük, bukit, ayasuluk. Kota kuno Efesus dan Kuno? rumah Bunda Maria. Iya, benar. Ini Efesus ya, sebentar. Ini tulisannya gini ya. Efesus. Ini bahasa Inggris J boleh. Oke. Benar, Abi. Terima kasih banyak. Ya, tempatnya ini di wilayah Ege, Izmir ya. Ege Bolgesi, Izmir. Situs warisan dunia, yakni dunia miras lestesi ya. Lestesi. Situs warisan dunia diurus Indonesia deh. Miras yakni warisan, liste situs diurus. Termasuk dalam daftar warisan dunia di sini ya. Daftar bunuh liste yani komponen yani bileşen demek. Ini terdiri dari 4 komponen ini ya, dört bileşenden terdiri dari 4 komponen, üzeri 4 bileşenden. Ada komponen apa saja? Ada ini ya, çukuriçi hoyuk. Bunu bilmiyorum. Bu Indonesia ne? Sadece bunu söylüyorum. Baktım ama bu Tumulus. bu Tumulus. ya, Tumulus. Höyük tumulus. huyuk tumu. Tekrar söyle abi. Tumulus. Huyuk Tumulus. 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 Ama Evet. bilmiyorum bunu. Tumulus bunu bilmiyorum. Mezar. Mezar. Üçgen yapma. Mezar. Yani Nemrut Dağı'ndaki gibi. Gundukan. Gundukan. Gundukan evet. Gundukan. Gundukan. Gundukan biliyorum gundukan. Gundukan. Doğru. Mezar. Gundukan hoyuk o zaman. Evet. Doğru. Ya, gundukan hoyuk. Ya. Berarti ini adalah gundukan hoyuk, Bukit Ayasuluk, ya. Kemudian bukit yani TP demek, Bukit Ayasuluk. Kemudian kota kuno Efesus, Efes antik Kenti, dan Maryam Anak Evi, rumah Bunda Maria. Diurus. Oke. Kemudian ini ya rumah Bunda Maria ya, di gambar ini kan. Bunu Maryam Anak Evi deh mah, Bu Resim deh. Doğru. Ya. Ini rumah Bunda Maria. Burası çıkışı. Evet. Orası çıkışı. Nasıl abi? Tekrar? Orası çıkışı. Çıkış. Çıkış. Çıkış yeri. Evet. Tamam. Kemudian siapa yang mau baca ini? Silakan Hilmi Abi. Okuyayım mı? Tamam kardeşim. Ya. Efesus salah satu pusat terpenting dalam periode kuno. Dihuni terus menerus selama kurang lebih 9.000 tahun. Mula dari periode prasejarah sepanjang periode Helenistik
Romawi Timur, kerajaan dan Ottoman dan telah menjadi kota pelabuhan yang Kota sangat pelabuhan. kota pelabuhan yang sangat penting dan pusat budaya dan komersial di semua tahap sejarahnya. Ya, terima kasih banyak Abi. Efesus. Henüz Hitit zamanı. Hitit Hitit de var. zaman ya. Hitit O da var. burada mı? Yok, Kerajaan Helenistik var ya. Hitit. Evet, o da Ha. olacak. Daha Ha. eskiye gidiyor. Çok daha eskiye gidiyor. Hitit zamanı ya. Hitit zamanı. O eksikliğini yazmamışız. Tamam. Onu etmek istedim. Hitit. Hitit zamanı. Periode Hitit. Evet, o da var. Doğru. Hitit bu Ayasofya tepesinde. beylik mi? Yok. Milattan önce 2000 büyük bir imparatorluk. Hitit En İmparatorluğu. büyük imparatorluk. Ha, Kingdom. kingdom. Emperor. Ya, kingdom, imperator. Ya, Aynen. empire. Empire bunu kerajaan diyoruz, empire. Kerajaan Hitit, Evet. Milattan önce 2000, 1500'ler. empire. Masya Allah. Berarti mulai dari kerajaan Hitit ya? Bunu Bilgi doğru mu bu? Bilgi. Yanlış. Doğru. İşte. Ha, bilgi. Tamam. Normal. Yok, Normal. eksik. Eksik Tamam. biraz. Oke. Efesus. 9000 yıl değil. 7000'de, 5000'de ama 9000 abartı olur orası için. 8 mi? 7 mi? 7 mi? 2000. 2. 2000. 2000 bunu- diyelim. bitir. O zaman Google. O zaman bu 2000 o zaman ya. Oke. Yanlış kardeşim. Yanlış. Bak şimdi milattan önce 5000'lerde, milattan önce 6000. Yani 7000 8000 yıllık en fazla. Ama 9000 yıl denildiği zaman Mezopotamya bölgesi akla gelir. O zaman 7. 7 de tamam. 7 daha mantıklı. Tamam. Oke. Ya, Efesus salah satu pusat terpenting dalam periode kuno. Pusat yani merkez demek. Burada ya. En önemli merkezlerinden pusat terpenting dalam periode kuno. Periode burada. Antik dönemin. Dönemin bunu periode diyoruz. Antik yani kuno. Antik dönemin periode kuno. Ya. Yang telah dihuni terus menerus. Terus menerus yani sürekli demek. Ya da bunu kesintizis, tanpa terputus. Ya. Kesintizis tanpa terputus diyoruz. Tanpa terputus. Terus menerus yani sürekli. Ini terus menerus. Ya. Selama kurang lebih burada yaklaşık. Yani kurang lebih, evet. Kurang lebih burada yaklaşık. Ya. Kurang lebih 7.000 tahun, yani 7.000 yıl. Mulai dari periode prasejarah, yakni tarih öncesi dönemden. Dari periode prasejarah diyoruz. Periode prasejarah. Pra yani önce demek. Pravarsa bu yani önce demek. Tarih öncesi dönemden. Dönem yani periode. Bunu tarih öncesi dönem. Periode prasejarah diyoruz. Mesela pravarsa bu yani önce demek. Mesela pasca, periode pasca sejarah, pasca bunu sonra demek. Tarih sonrası dönemi var mı Türkçesi? Var. Evet. Milattan sonra. Milattan sonra o zaman. Milattan sonra. Mesela pasca bunu sonra demek. Pra bunu önce demek İngilizcesi. Milattan önce. Şimdi Sinta şeyde bu İngilizce'de BC AD var ya onun karşılığı değil mi bu? Aynen. Mesela evet mesela BC before century.
Aynen. Before century diyoruz ki biraz farklı. Before century, before century. Sebelum pra abad. Abad century yani bu 100 yıl değil mi? Century. Abad. Milattan önce yani Türkçesi before Christ gibi düşün. Sebelum Masehi değil mi milattan önce? Milat Masehi belki century bunu abad değil mi? Abad bunu yani 100 yıl demek. Evet. Değil mi? 100 tahun. Abad diyoruz. Mesela 100 yıl bunu abad, century o zaman. Before century belki sebelum Masehi belki ya. Sebelum Pra-abad abad. mı? Pra-abad Normalde bu yok. Sebelum Prasejarah. Masehi milattan önce, Sesudah Masehi milattan sonra. Hani tam Evet, Türkçe'de bunu daha kullanmak mantıklı. istediğim. Evet, çok fazla kullanıyoruz bunu. Sebelum Masehi, milattan önce. Evet. Mesela pra-abad boleh demiyoruz. Sebelum century diyor, sebelum Masehi diyoruz. Evet. Mesela after century, bunu sesudah Masehi diyoruz. Milattan sonra. bu AD değil mi İngilizce? AD Aynen, olan. aynen. Evet. Onun İngilizcesi Anno Domini'dir. Evet. Mesela burada periode pasca sejarah bunu yani tarih sonrası dönemi var mı Türkçesi kelimeler? Doğru. Cümle. Tabii tarih öncesi, tarih sonrası var Türkçede de. Bunu Değil mi pasca Tuncay? mesela Var kalmaz mı? pasca varsa bu yani sonra demek. Mesela pra bu önce demek. Mesela örnek vereceğim. Pasca sarjana ne demek? Pasca sarjana. Pasca sarjana Evet. sonrası. Sarjana ne demek sarjana? Sarjana lisans demek. Lisans. Pasca Lisans mı? sarjana yüksek lisans. Ha. Öyle diyoruz. Evet, yani lisans sonra yani yüksek lisans pasca diyoruz. Öyle. Mesela pra tsunami. Yani tsunami'den önce demek. Pra tsunami. Pasca tsunami. Yani tsunami'den sonra. Öyle. Pra ve pasca diyoruz. Ya. Bu yani önce ve sonra. Genelde mesela periyot yani ne burada periode dönem hakkında pra ya da pasca bu çok fazla kelimeler kullanıyoruz genelde. Kemudian ini ya, selama kurang lebih 7.000 tahun, mulai dari periode prasejarah, yakni tarikh önce Sidonemi, sepanjang periode Helenistik, Romawi Timur, Kerajaan dan Ottoman. Dan telah menjadi kota pelabuhan. Pelabuhan liman demek. Pelabuhan liman. Ya. Yang sangat penting, yakni çok önemli bir liman, kota pelabuhan yang sangat penting, dan pusat budaya. Pusat budaya yakni kulturel merkez. Ya. Dan komersial ya ada perdagangan. Tijari. Tijari mi ada tijari mi? Ticari. Ticari doğru. Ya. Nah, bunu komersial ya ada perdagangan diurus. Perdagangan, bazen perdagangan, bazen perniagaan, ya ada komersial, bu aina yani tijari. Kemudian merkez yani pusat budaya dan pusat komersial di semua tahap sejarahnya. Tarihinin tum asya malarenda di semua tahap sejarahnya. Boleh diurus. Kemudian kita lihat lagi di sini. Selanjutnya, Bu Sondra PDF file sejam. Terima kasih. Ya, Abi. Silakan siapa yang mau baca? Kimo Kumang Istior? Saya bisa. Boleh silakan Abla, Sirma Abla. Di Efesus berisi simbol-simbol yang menjelaskan urbanisasi, arsitektur, dan sejarah keagamaan yang unggul dari periode Helenistik dan Romawi.
terdapat contoh arsitektur dan perencana anggota yang paling menonjol dari periode yang berbeda. Ya, terima kasih banyak Ablah. Sebentar. Sama-sama. Ini simbol ya. Ini I. Oke. Di Efesus berisi simbol-simbol, yakni simgeler ya. Simbol-simbol, ada icon terus yang menjelaskan urbanisasi kenleşme. Urbanisasi. Kentleşme. Kenleşme urbanisasi. Di dalam bahasa Indonesia kami bilang urbanisasi. Kemudian arsitektur, mimarlık, arsitektur dan sejarah keagamaan. Keagamaan yakni din demek. Agama, ana kelime burada agama. Din, sejarah yakni tarih. Dini tarih ini sejarah keagamaan. Ya. Yang unggul burada ustun demek. Ini ya. Unggul. Terus dari periode Helenistik dan Romawi terdapat contoh arsitektur dan perencanaan kota. Perencanaan kota yakni ken plan lama. Rencana plan demek, plan rencana. Ya. Ana kelime burada rencana. Şehir planlama daha uygun. Nasıl? Şehir planlama kelimesi daha uygun. O zaman şehir planlama yani perencanaan kota. Bizim için kan ya da şehir aynı, kota diyoruz. Aynı da şehir planlama teknik bir terim. Anladım. Burada ana kelime rencana ya. Rencana yani plan demek, perencanaan kota. Yang paling menonjol dari periode yang berbeda. Böyle diyoruz. Burada bu yani kelimeler urbanisasi. Bu bilgi doğru mu? Kellesi vuramadığını gösteren kentleşme, mimarlık ve dini tarihi ışık. Doğru. Doğru. Oke. Ini ya. Ini beberapa kosakata. Ada urbanisasi. Menonjol için ne demiştik Sinta? Menonjol yani burada ustun demek. Menonjol burada ustun demek. Unggul ya da menonjol aynı. İşte aynı. Evet. Mesela burada bu. Ustun mimari değil mi? Bu yani ve ken plan lama. Menonjol ve unggul aynı. Yani ustun demek. Makasih. Iya, kemudian kita lihat lagi informasi untuk mengunjungi kota kuno Efesus. Ya, Efes antik kent ini ziyaret için bilgiler. Ya, bilgi informasi. Diyoruz information İngilizceden. Informasi bilgi. Bilgiler informasi untuk için mengunjungi ziyaret. Ya, mengunjungi. Ana kelime kunjung. Berkunjung de diyebilir miyiz onun yerine? Aynı şey doğru oluyor mu? Mesela berkunjung boleh olur abla. Informasi untuk berkunjung ke söylemeliyim. Ke kota kuno Efesus. Olur ama ke söylemeliyim. Berkunjung Bunda i yok, diğerinde var ama ke kullanacağız. Evet. Mesela mengunjungi ke gerek yok. Mengunjungi kota. Hemen direkt söyleyebilirim. Ama mesela berkunjung diyorum. Ke söylemeliyim. Tamam. Ya. Çünkü burada Pasif yaparken peki? Nasıl abla? Pasif yaparken de yine aynı mantıkla mı? Hani i ve k'yı koyuyoruz. Mesela Dikunjungi ya da dikunjung ke koto. Berkunjung ke. Evet, berkunjung di kota. Berkunjung ke diyoruz. Berkunjung ke kota Efesus. Öyle. Pasif yaparken demek istemiştim. Pasif edilgen kota Efesus, kota kuno Efesus dikunjungi boleh oleh dikunjungi oleh banyak turis misalnya. Ya, öyle. Ya, bu edilgen için. Edilgen dikunjungi. Kemudian kita lihat di sini
Ya, siapa yang mau baca? Kim okumak istiyor bunu? Deneh? Saya bisa. Aysel, boleh abla, silakan Aysel abla. Kapanda da menurut kami waktu terbaik di Efesus yang tepat anda kunjungi dengan mudah sepanjang tahun adalah bulannya karena alam yang hijau. Ya, terima kasih banyak abla. Geçmiş olsun abla, cepat sembuh. Terima kasih. Ya, benar abla. Kapan datang? Ne zaman gelmeli. Kapan kita harus datang, budak ulur? Kapan ya bagusnya datang ke Efesus gitu? Menurut kami, waktu terbaik di Efesus yang dapat Anda kunjungi dengan mudah sepanjang tahun adalah bulan Mei. Jadi di sini di bulan Mei ya, Mayıs ayı. Karena alam yang hijau. Yani doğanın yeşillenmesi sebebi. Burada ya. Ya. Doğru mu bu bilgi? Sinta, Eylül'de, Ekim'de olur yani yeşillenme çok önemli değil burada. Önemli olan antik kent gezeceğin için çok sıcak olmaması. Temmuz, Ağustos Sıcak olmaz. olmasın yeter. Temmuz, Bu Ağustos olmaz. Bir de Aralık, Ocak'ta çok yağmur olabilir. O zaman hangi ay önce? Mayıs sonra? Mayıs olur, Haziran olur. Haziran. Ondan sonra Temmuz, Juni. Ağustos çok sıcak olur. Evet. Eylül. Juni. Eylül, Ekim. Ekim mi? Ekim, Kasım da biraz olabilir. O zaman Oktober ve November. Ya. Ini yaz mevsimi değil mi bunu? Mei, Juni, Juli. Mayıs, Haziran, Eylül bu yaz mevsimi değil mi? Temmuz, Ağustos sıcak olur. Çok sıcak ya. Sıcak taşların içinde. Evet, Musim çünkü Panas biliyorsun. ya batu-batu ya, bunu taş hepsi ya. Tabii. O zaman burada sepanjang adalah bulan Mei, Juni, Juli ya. Juli'yi yazma. Evet, Temmuz yazma. Eylül yaz. Juli yani Eylül. Yok. Hayır, Juli Temmuz. September. Evet, September olur mu? September, İyi mi? Oktober, November güzel. Değil mi Tuncay? Evet. Değil mi? Tabii en güzel. Okey. Nisan'da olur mesela yağmur Nisan'da yağmadığı güzel. zaman. Nisan'da güzel olur. April. Mart da çok güzel. O zaman bunu ilkbahar mı? April, Nisan, Mayıs. Tabii. İlkbahar ve sonbahar o zaman ya. Ya en iyi. Ya. Di musim semi dan di musim gugur. Ya, dan di musim gugur. Mesela kış mevsimi şimdi nasıl? Güzel değil mi? Nasıl? Mesela şimdi kış mevsimi, kışın güzel Kışın değil mi? yağmur Mesela... çok olabilir. Çok yağmurda Ha. şemsiyeyle gezilir. Anladım. Soğuk da olabilir. Evet. Yağmur da olabilir. Ama açık değil mi? Açık. Açık. Okay. Hiç kapalı değil. Hiçbir zaman kapalı değil. Oke. Terbuka setiap saat ya. Terbuka setiap saat. Yani her zaman açık. Terbuka setiap saat boleh diurus. O zaman menurut kami waktu terbaik di Efesus yang dapat Anda kunjungi dengan mudah sepanjang tahun adalah di musim semi, yaitu bulan April, Mei, Juni, dan di musim gugur, yaitu bulan September, Oktober, November, karena alam yang hijau. Yalnız terbuka setiap saat her saat açık gibi değil mi o? Yok, Setiap hari her gün açık desek daha doğru olmaz mı? Her vakit. Evet. Ama her vakit açık değil. Sabah 8, akşam yaz saatine göre 7, kış saatine göre 6. Evet, ama Terbuka burada setiap bu hari kadar demek lazım değil mi orada? O da öbek ya, kelime öbeği olur. ya. Setiap hari olur ama mesela setiap saat diyorum ki bu biz anlıyoruz tabii ki mesela Her zaman. gece evet tabii ki gece ya kapalı böyle ama bu kadar detail değiliz yani. Ama doğru bu da olur setiap hari olur böyle. O kadar karmaşık değil Endonezyalılar Mustafa abi. Evet tabii ki anlıyoruz. Anlayabiliyor tabii ki yani öyle. uyku saatleri var.
Evet. Tamam. Gavulda saat deriz, resmide hari deriz. Evet. Evet. Öyle. Doğru. Budak olur yani anlıyoruz. Doğru. Öyle. Terbuka yani açık demek. Membuka artinya apa? Membuka açmak demek. Bu etken cümle için. Etken cümle için membuka açmak. Terbuka yani açık demek. Terima kasih. Terbuka açık. Yıl Aynen. boyu açık nasıl diyoruz? Nasıl abi tekrar? Yıl boyunca Terbuka açık. Hani Terbuka hiç kapalı değil. sepanjang tahun. Yıl boyunca açık değil mi? Evet. Selama diyemez miyiz? Terbuka selama tahun. No, hayır. Sepanjang diyoruz. Sepanjang tahun. Ya. Sepanjang diyoruz. Sonra kita lihat lagi di sini. Bunga tulip terbuka sepanjang tahun. Ya, sepanjang tahun. Selama tahun boleh demiurus sepanjang diurus. Sepanjang tahun. Kemudian, siapa lagi yang mau baca? Kim Okumang Istio? Saya. Boleh Sebagian silakan. besar. Boleh silakan. Sebagian besar pengunjung datang di musim panas. Tetapi mengunjungi Efesus di tengah panasnya Izmir menjadi menantang. Pastikan Anda memiliki air, tabir surya, dan topi di atas Anda. Ya, benar. Terima kasih banyak, Abi. Sebagian besar pengunjung, ne demek sebagian besar pengunjung. Sebagian besar, yani çoğu demek. Burada. Çoğu ziyaretçi. Ya. Sebagian besar. Besar buyuk demek. Sebagian besar bu çoğu. Anlamına geliyor. Pengunjung ziyaretçi. Ziyaret berkunjung, pengunjung ziyaretçi. Bu insan değil mi? Pengunjung. Ana kelime kunjung. Mesela eki diyoruz. Pengunjung. Bu yani ziyaretçi anlamına geliyor. Ziyaretçi. Kunjung ziyaret, pengunjung ziyaretçi, mengunjungi. Evet. Mengunjungi. Ziyaret etmek, evet. Mengunjungi. Ya da berkunjung. Bu ziyaret etmek. Evet. Öyle. Fiilden isim, fiilden fiil. Böyle gidiyor. Kunjungan. Kunjungan ne demek? Kunjungan. Ziyaret. Ziyaret. Evet, bu isim. Bunu fiil. Bunu insan. Ya. Sebagian besar pengunjung, yani çoğu ziyaretçi, datang di musim panas. Öyle mi? Yazın geliyor. Di musim panas, yaz mevsimi. Tetapi ya işte o konuştuğumuz gibi yazın anjak tetapi anjak mengunjungi Efesus di tengahnya panasnya Izmir, di tengah panasnya Izmir menjadi menantang. Menantang zorlayıcı olabiliyor. Menantang diyoruz. Burada ya? Menantang, zorlayıcı. Ya, zorlayıcı. Menantang. Ya ben o kadar Efes turu yaptım ama hiçbir krem götürmedi. Pastikan Anda memiliki air. Pastikan yani mutlak. Pasti, mutlak. Mutlaka. Pasti, kesinlik. Pasti, Ya, kesinlikle. pasti. Kesinlik mutlak öyle diyoruz. Pastikan Anda memiliki air. Yani burada su, air su. Tabir surya, güneş kremi. Tabir surya, Indonesia'da tabir surya. Surya yani güneş demek. Tabir surya yani güneş kremi. Dan topi, topi yani şapka demek, topi di tas Anda. Tas, çanta. Çantanıza tas Anda. Evet. Kemudian kita lihat lagi. Ini. Siapa yang mau coba baca ini? Kim Okumang Istior? Nazarabi silakan.
Anda harus Buradan başla. Berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk mengunjungi kota kuno Efesus? Anda harus menghabiskan setidaknya 2-3 jam. 2 sampai diurus. Sampai bunuh kadar demek. Kadar. 2 sampai 3. 2 sampai 3 jam di sini ini mungkin terdengar seperti banyak, tetapi ingat bahwa Anda mengunjungi kota metropolitan berjalan kaki berpemandu juga memakan waktu 2 jam jika Anda akan mengunjungi kota kuno Efesus dan tempat-tempat penting lainnya seperti rumah perawan Maria dan kuil Artemis memakan waktu 4 sampai 5 jam. Ya, terima kasih banyak. Sebentar ya, ini lebih bagusnya rumah Bunda Maria. Dah, betul. Bu, bir dakika sonra bitecek, tekrar girin ya linkten. Masuk lagi via link yang sama ya. Terima kasih. Berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk mengunjungi kota kuno Efesus? Efes antik kent ini gezmek ne kadar sürer gerekli yani. Ya, burada. Waktu yang dibutuhkan untuk mengunjungi kota Efesus. Bu bilgi doğru mu? Yaklaşık doğru. Yaklaşık doğru. Tamam. Çünkü Şirince var. Alkocu Müzesi var. Artemis Tapınağı var. Meryem Ana ve Efes. Ben O de zaman Efes